nli kaja, nsi kaja hpe gaw dan la na nye mamdung kaw bang mu. Ya dahpawt bai anhte wenyi n-gun atsam chyawm la na chyum ga gaw, Mahte a laika daw kaba 13, kaji 43 hpe hti na, dai shaloi e dinghpring ai ni gaw shanhte a Kawa a mungdan hta e ajan zawn htoi kabrim na mara ai, na tu ai wa gaw na la u ga. Ya ndai chyum ga gaw, dai ni ndai ten gaw anhte Nawunba shata, Nawunba shata ngu ai gaw, nsi nai si shu la ai aten, grai kabu gara ai aten rai nga ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hpe Madu Yesu gaw, ndai mungkan ga na bungli galaw ai gaw, anhte mai chye na ai hku sharin ya ai. Hpa baw hpe sharin ya ta nga jang e, ndai Chyum laika hta e daw kaba 13 kaji 24 kaw na shi ga shadawn hte sharin ai. Dai gaw anhte zawn yi sun hkauna galaw sha ai ni, yi sun hkauna galaw sha shaloi gaw, anhte masha langai mi gaw shi a yi hkauna sa galaw ai. Hkauna galaw gaw mam nli kaja hkrai hkai da ai. Rai timung, gumlau wa gaw tsing sa gat bang kau ya. Shaloi he, mam tu kaba wa, nsi si wa shaloi gaw, mam hte tsing rau tu mat ai. Shaloi gaw ndai bungli madu a mayam ni gaw, "Madu e, nang nli kaja hta gat ai, hpa majaw tsing tu mat a ta?" Jang gaw, na madu gaw, "Ndai gaw gumlau wa galaw sai da. Nang madu nang hkraw yang gaw, anhte tsing sa dan kau na, hkum dan da. Ya nmut ta du jang, dan la nna, tsing hpe dan nna, wan nawng de bang kau nna, nat kau na re da. Nli kaja, nsi kaja hpe gaw, dan la nna, nye mamdung kaw bang mu," ngu tsun ai. Dai shaloi e, sape ni gaw, "Mayat na ga shadawn anhte n chye na ai, Madu e, hpa baw ngu mayu ai rai ta?" ngu nna san ai shaloi gaw, Yesu gaw shi sape ni dai hpe tsun dan ai. Nli kaja gat ai gaw Masha Kasha re da, shi re da. Dai ngut jang she, gumlau tsing gat ai wa gaw gumlau nat ngu gaw Satan wa gat kau ya ai re da. Dai majaw gaw, mam hte tsing gaw rau tu mat wa ai. Rai jang he, nmut ta ngu gaw, ndai lamu ga htum ai ten rai na re da. Ndai htum ai ten du jang, mayat na gumlau wa gat ai tsing gaw dan la nna, htani htana wan nawng de bang kau na re da. Nli kaja hku tu ai ni hpe gaw dan la nna, mamdum kaw mahkawng na, dai ni gaw mi hti ai Chyum laika, dinghpring ai ni gaw shanhte a Kawa mungdan hta e ajan sawn htoi kabrim na nga lu na re, ngu na, grai ndai yu yu si si hte e Yesu Hkristu tsun dan ai. Dai ni anhte hkauna galaw sha ni chye na na hku nna, anhte galaw ai hku nna, Karai Kasang galaw na hpe sharin ya lam rai nga ai. Dai re ai majaw, ya dai ni anhte ndai mungga hpe na la ai shaloi e, Madu Yesu Hkristu ngu ai a tengman ai mungga gat hkai da na, ndai hta kung galu kaba wa ai gaw, gumlau wa gaw mi tsing hte bung ai nli tum sa kabai bang kau ya ai. Ndai kabai bang kau ya shaloi she, anhte a myit masin kraw kata hta dai tu galu kaba wa na he, mam kaja hpe chye sat kau na, tsing si si wa, tsing tai mat wa chye re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, ndai mungga, jet ai mungga hpe e atsawm sha, yu yu si si hte hkap la kamsham hkan nang hkan sa rai nna, asak hkrung na gaw dai ni ahkyak dik ai ten re. Dai ni na ten hta anhte chyum mungga sharin ya ai sara ni law law paw pru ai. Nkau mi anhte ndai Chyum laika a matsun hte sharin ai lam hta shashai nna sharin mat ai ni law law paw pru ai gaw, tsing tum rai nga ai. Ndai hpe chye na ginhka la na, asak hkrung ra ai. Shaloi she anhte ndai, anhte a Kawa Karai Kasang a mungdan hta e, jan sawn htoi kabrin ningngai lu ai ni, tai shajang na ga ai, ngu nna, dahpawt na mungga hpe ndai kaw hpungdim da ai, grai chyeju kaba sai.